Някань мир-мастор, мель-арсема эрьва тейтерьканть. Лия ёнов а молиця оршамосо, текстильстэ стазь дильдя някатне ды эрзя-мокшонь авинетне раськень оршамопельсэ кармасть Ольга Буйновань «Милые образы» эсь невтемань экспозициянть пельксэкс. А весемезэ мастерэнть сынденст а лововитькак зяро. Кода корты сонсь Ольга Буйнова, Сонзэ кудосо умок уш кармась молеме музей лангс. Кода эрьва вишка тейтернесь эйкакшпингстэ мастерицась стакшнось оршамо эсь няканзо туртов. Шкань ютазь эйкакшонь вечкемась кассь эрямонь тевекс. По профессии сон филолог, дипломированный филолог. Но роботась школа, детской садсо эйдень садсо, воспитателекс, роботась школасо, тонавтсь трудонь уроконть. Ды секскак эйкакштне марто и стакшность, эрьва мень кедьёнкс тейнесть. И вот секскак сонзэ те вана содамось уже кадовсь, можно меремс, что сыредьмазонзо. Содавикс Екатерина Рождественскань фотоважодевксэнзэ неезь, конатне солавтызь авань седеензэ, Ольга Буйнова арсесь вачомс прянть те лувсонть. Артыцятнень, классиктнень одс теезь чачотне аламо мейсэ явовить алкуксонь сетнеденть. Икеле шкань содавикс Джоконда, барыня ды рузонь мазый тейтертне неень шкань теемасо. Оршамотнень, мазылгавтома пелькстнэнь ды декорациятнень Ольга Буйнова сонсь теи эрьва кодамо кедьёнкссто. Ней, зярдо мастерэсь алкукс кармась важодеме фотопробань искусстванть марто, модельтнень вешни истят, конатне молить содавикс артовксонь чачотнень лангс, а васенцекс лездыцянзо ульнесть нуцьказо Настя ды мастерицанть малавиксэнзэ. Сонзэ лездыцянзо ульнесть тейтерезэ Анна ды нуцьказо Максим, конатась снимась, а тейтерезэ анокстась, можно меремс, тесэ ульнесть и режиссерт, и сценарист, и мастерт гримень, и весе сынь вейке чамасо. Но Ольга Тимофеевна вадрясто сты, секскак сонензэ стамс теть вана оршамопельтнень, аволь стака ульнесь. Тем более сон пек вечксы те тевенть. Весе шкинемань иетнень перть Ольга Буйнова казезель эрьва кодамо питней шнамо конёвсо. Ансяк мастерэнть туртов эрявить аволь казнетне, а ваныцянть пельде вечкемась, конань кисэ теевитькак неть важодевкстнэ. Седейшкавань чачот ды питнейть авторонь седеентень кармить мазылгавтомо эрзя-мокшонь народной культурань музеень нупаленть цела ковонь перть. Кинь ули мелезэ мекев велявтомс эйкакшпингес, Садо, мельтеме а кадовтадо.